Un felis mainta pa esnan den parti di Kòrsou nan parti di Antias nan aki banda. Na promé lugar mi tin mi ta usando mi mondkapje tin un rason ku mi ta us'é no ta pa motibu di covid pero tin un motibu ku mi ta us'é aktualmente dor ku mi ta den pantaya. Pero nos ta ban studia un tema awe ku nos ta ban para sumamente ketu na dje. Anto e tema aki nos ta kuminsá den e forma aki. Hopi di nos awe ta kustumá ku otro den iglesia komo hermana, hermana, bròdu, asina. Nos ta kustumá ku otro di bounan den iglesia. Pero realidat ta pero ku Lo no hopi di nos lo no topa ku otro den shelu. Dikon? Nos ta ban para ketu na e detayesnan aki awe. Pasobra nos ta kustumá ku otro aki bounan, na tera aki den iglesia, un pa ku otro, pero nos lo no hopi di nos lo no topa ku otro den shelu. Segun ku nos ta analisá studiando e Palabra di Dios, nos ta bai mira e rason pakiko i nos ta komprondé esaki. Nos ta ban den tur trankilidat awe. E pueblo di Dios aktualmente tin su konfliktonan meimei di dje. Pero no ta nada straño pasobra Dios a avisá esakinan, anto nos mester ta konsiente di e realidatnan aki i nos mester sabi kiko pa hasi pa sigui avansá dilanti i no separá pa bai niun kaminda, pero nos ta ban kana. Ora nos pone atenshon na e manera ku e Palabra di Dios ta papia, nos ta komprondé kon kla Dios ta papiando na nos. Joel dos. Joel dos, unu ku dos, Ya nos ta bai les'el un be aki. Hopi di nos awe no sa mas kiko ta santu i komun. Práktikamente nos no tin e distinshon mas, hopi di nos. Ta p'esei hopi kosnan ta drenta meimei di nos ku nos ta tuma nan normal. Ya, anto ku ta un gran problema. Anto ora nos ban analis sigui analisá, nos ta bai tuma nota den Levítiko, por ehèmpel, kapítulo dies, versíkulo unu, e ta bisa lo siguiente, Pa nos tene kuenta ku Dios ta un Dios sumamente amoroso i Dios ta un Dios sumamente serio tambe. Mi rumannan, nos mester tin Ègt temor di Dios pa biba bou di rèspèt di Dios. No tuma kosnan di Dios ariba ariba, superfisial, i dal bai manera mi ke. Ya, miserikòrdia di Dios ta grandi pa kada un di nos, pero por yega e momentu ku e ta resultá hopi fatal pa bo. Ta p'esei nos tin ki tuma e kosnan di Dios sumamente na serio i buska pa sa kon Dios ke pa e kosnan kamna i pone nos di akuerdo ku e liña ku Dios a stablesé, no e liña ku nos ke stablesé. E ta bisa nos, por ehèmpel, den Levítiko dies unu, Awor, Nadab i Abiú, yu hòmbernan di Aron, Kada un a kohe su wea pa kandela, i despues di a pone kandela den nan, nan a pone sensia riba esaki i a ofresé kandela straño dilanti di señor. Ke men di, nan, dikon nan a presentá kandela straño dilanti di señor? Nan a hasi nan propio boluntat, nan no hasi e boluntat di Dios manera Dios a instruí. Pasobra, ora el a bisa ku nan a pone ofresé kandela straño dilanti di Señor, lokual e no a ordená nan. Ke men di hopi di nos awe tambe ta dal e mesun pasonan ku nos hopi bia den nos terkedat, nos ta hasi e kosnan manera nos kier, no loke ku Dios a ordená. E kos aki por resultá un konsekuensia fatal pa nos. Ya, por ta Dios ta duna nos chèns ku nos por bira, pero e por sosodé, e por resultá un konsekuensia fatal tambe. Por ehèmpel, den kaso di e yu hòmbernan aki. E ta bisa nos den Levítico 10, 2, I kandela a sali for di e presensia di Señor i a kaba ku nan, i nan a muri dilanti di Señor. Den e kaso aki e konsekuensia a resultá fatal pa nan, pasobra Dios a aktua. Mi no sa kuantu bia Dios a tolerá ku e hende, pero mi rumannan nos tin ki komprondé ku nos tin ki buska Dios segun su palabra pa sigui e liña ku Dios ta bisa. Segun ku nos ta sigui analisá, mi amigunan mi ke pa nos ta konsiente ku Hesus ta bai bin. Pero no ta stipulá ki dia, ki ora Hesus ta bin. Pasobra solamente esei ta toka na Dios, no ta toka na nos. Simpelmente Hesus a duna, Dios a duna e indikashonnan ku ta mustra e siñalnan ku su binida ta serka. Pero nos no sabi ta ki ora ni ki dia. Ya, esaki ta e realidat. Ta p'esei kristianismo ta biba kristianismo. Ke men di, e Palabra di Dios ta wòrdu revelá na nos pa nos hib'é na práktika. Hibando e Palabra di Dios na práktika, bibando kristianismo, si Hesus drenta awor aki, e echo ku bo ta bibando kristianismo, outomátikamente bo ta drenta eternidat ku Hesus. Un ta a base di konosementu di tur profesia ku esenanan ta hiba nos eternidat. Loke ku ta hiba nos eternidat ta nos entrega diario na Hesus i hibando kristianismo na práktika. Esei ta hiba nos den eternidat, pasobra bo bida ta bai reflehá e karakter di Kristu. Kristu, nos lo ta un testimonio di Hesus riba kara di tera. Ora nos ban sigui analisá, ora nos pone para ketu den Joel, e ta bisa algu sumamente importante. E ta bisa lo siguiente, Supla trompèt na Sion. E echo ku e ta skibí den forma aki, supla trompèt, ke mente ta un momento di alarmá. Pasobra na momento ku e trompèt zona, kiko ta pasa? E hende ta alarmá. Pasobra e trompèt ta asina skèrpi, e ta zona, e ta kapta atenshon, hende ta lamta pa buska e zonido. Ya, ta un momento di alarmá. Dikon Hesus ta bisa supla trompèt na Sion? I laga alarma zona riba mi seru santu. Dikon e e spièrtamentu aki na Sion? Laga tur habitante di e tera tembla, pasobra e dia di Señor ta bin. Ke men di promé ku e dia di Señor ta bin, Señor a manda pa alarmá nan, pa supla trompèt, pa spièrta nan, pa despiertá nan. Dikon? Anto Dios ta papia na Sion, ke men di ku ta su pueblo, su iglesia. Ke men di tin problema ei den. Ku Dios ke despierta, Dios ta manifestá su misericordia ku Dios ke despierta nan. Anto ora nos sigui analisá, e ta sigui bisa, seguramente e ta serka, Hesus su binida ta serka. Un dia di skuridat i tiniebla. Un dia di nubia i skuridat profundo. Manera aurora ta habri over di e serunan, asina tin un pueblo grandi i poderoso, nunka tabata tin algu manera esaki, ni lo no tin mas despues di dje despues di dje, pa hopi generashon ku ta bin. I Dios ta sigui alarmá. E ta bisa, Aunke e palabranan aki tabata tin un aplikashon históriko inmediato na e tempu di Tèstamènt Bieu, ora ku lo a bai invadí Israel dor di un pueblo enemigu, e motibu pa kua a keda preservá e palabranan aki a keda preservá ta ku nan ta referí partikularmente na e tempu di fin, na e dia di Señor, e bispu di di e regreso di Kristu na mundu. Anto mi ke bisa mi rumannan, E informashon aki nan ta saka for di Preparashon para Krisis Final, pero ora nos lesa nan ku koutela, nos ta komprondé e mensahe ku Dios ta spièrta nos. Pasobra meimei di nos tin konflikto, bèrdat, pero Dios a avisá nan dilanti. Pero Dios ta keda atendé, Dios ta liderá su pueblo te na final. Dios ta despiertá su pueblo te na final. E ta yama nos na berdadero arepentimiento i kombertimentu. Anto ora nos sigui analisá, e mensahe ta invitá pa toka e trompèt na Sion òf esta na e iglesia. Pa bati alarma riba e seru santu di Dios, òf esta su pueblo, pasobra susesonan di tal magnitut lo sosodé ku lo pone tur habitante di mundu tembla. Ke men di tin kosnan ku ta bai sosodé ku ta buta tur habitante di mundu tembla, asta esunnan yunan di Dios. Si nos a dispaga ketu di se chisma ku tabata tin tokante di e pandemia di Covid a hinka henter mundu, asta e pueblo di Dios den paniko. Ke men di tin susesonan ku ta bai sosodé ku ta hinka tur ku ta hinka tur hende habitante di mundu tembla. Pero apesar di esei, Dios ta spierta. E yunan di Dios, berdaderonan di yunan di Dios, ta bai tin gran éksito. Pero segun ku nos ta sigui analisá, nos ta bai komprondé esaki. Señor a manda pa toka trompèt na Sion, esta su iglesia. Mi ke pa nos para ketu akinan, pasobra tin detayesnan ku ta tuma lugar Pa kousa di kosnan straño tin bia ku ta susedé meimei di e pueblo di Dios, bo ta haña bo ku algun di esnan ku ta profetisá komo yunan di Dios ta kuminsá ataká lidernan, ataká ministernan, ku ta un práktika kompletamente robes. Pasobra e iglesia di Dios ta keda iglesia di Dios. Apesar di tur e práktikanan, apesar di tur e kosnan aki ku ta sosodé, e yu di Dios mester ta konsiente di e realidatnan ku ta sosodé i ta konsiente ku Dios ta na kontrol di su iglesia. Ta p'esei e spiertamentunan aki ta bin. E yunan di Dios no tin niun kaminda di separá bai pa apartá den grupo gruponan. Ya, pasobra ora bo bai separá pa bai apartá den grupo ta bo ta robes. Pasobra Dios a avisá e asuntu delantá. Anto awor ku nos ta bibando meimei di e situashon, nos mester ta konsiente di e realidat aki i nos mester sigui avansá pasobra nos Dios ta na kontrol. Meskos ku su palabra ta tumando lugar, kumpliendo den e mundu afó ku nos ta predik'é, e profesia ta kumpli meimei di nos tambe. E pueblo di Dios, apesar di tur kos, tur sufrimentu, e ta hiba na éksito. Ta dis pa nos para ketu, pensa, analisá. Pasobra hopi bia nos ta lesa, lesa bai, sin para ketu pa skucha bos di Dios. Anto skuchando bos di Dios mi ke men di skuchando loke bo ta para skibí. Pasobra awendia ta hopi profetanan ta lanta, Señor a bisa mi, Señor a bisa mi, pero nan ta proba bo unda Dios a skibí. Pero ora nos sigui avansá, Señor ta sigui bisa nos. P'esei, awor, Señor ta bisa, esta, e profeta ta sigui bisa. Dikon e ta bisa p'esei, Señor, awor Señor ta bisa? Pasobra e profeta ta e portavos di Dios. Dios ta papia na e profeta, anto e profeta ta anunsiá e pueblo. Anto Dios a bisa, Awor, p'esei Señor, awor Señor ta bisa, e profeta ta, ta sigui bisa, Bolbe serka mi ku henter boso kurason i ku yunamentu, yoramentu i lamentashon. Ke men di, ora Dios a bisa, Bolbe serka mi, pasobra tabatin desviashon. Ke men di ora nos mira desviashonnan meimei di nos, loke ku tin ki sosodé, e hende tin ki bolbe bèk serka Dios. No pa bo tin ki ataká, kritiká, suta. Sino Dios no duna bo e mensahe ei. E mensahe ei ta dje enemigu. E mensahe di Dios ta ta pa trata na restorá, pa trata na salba, duna oportunidat pa bini arepentimiento i kombertimiento, no ataká, no bati. Anto nos ta hasi nèt, hopi di nos ta hasi nèt kontrali. Anto Dios ta sigui bisa, Bolbe serka mi ku henter boso kurason i ku yunamentu, yoramentu i lamentashon. Anto Dios ta sigui bisa, Sker boso kurason i no boso pañanan. Meu amigunan, hopi di nos ta siguiendo den e práktika di arogansia, siguiendo den e práktika di orguyo, egoismo, falsedat, hipokresia. E mayoria ku ta profesá no tin disirnimiento mas. En bes nos praktiká e boluntat di Dios, e amor, e bondat di Dios, e obranan di e Spiritu ku ta biba den nos, ku mester wòrdu revelá, ku mester wòrdu praktiká, nos no ta duna oportunidat. Nos ta duna oportunidat pa arogansia, orguyo, egoismo, falsedat, hipokresia sigui dominá. Anto Dios ta sigui yama nos. Dios ta sigui spierta. Mi amigunan, Hesus ta bai bin buska su yunan. Pero su yu, e yunan di Dios, ta esnan ku e Spiritu di Dios ta guia. Esnan ku e Spiritu di Dios ta guia, ta esnan ku ta reflehá e boluntat i karakter di Kristu. Esnan ku ta permití e ami muri diariamente. Esnan ku ta permití egoismo, falsedat, hipokresia muri diariamente. Mi amigunan, hopi di nos ta den iglesia komo bròder i hermana awe, pero hopi di nos lo no topa ku otro den eternidat. E lo importante nos ta neglishá. Nos ta gara na kosnan ku ta ménos importante. E lo importante den e plan di salbashon ta ke e ami mester muri pa Kristu biba. Anto nèt esei nos no ta permití sosodé. Nos ta neglishá lo importante. Nos sabi tur profesia, nos sabi tur kos, tur bai bin, tur zwai bin, tur zwai bai bin di di e moveshon ku Satanas ta usa riba kara di tera. Ménos e konosementu di e ami ku mester muri diariamente. Ta esei ta prepará mi pa drenta eternidat. Ta esei ta prepará mi pa mi por topa kara di Kristu. E amor di Dios ku tin ki bai reflehá poderosamente riba kara di tera den tur e kosnan robes ku ta susediendo riba kara di tera. I Dios ta sigui bisa nos, Awor, bolbe serka Señor, boso Dios, pasobra e ta yen di grasia i yen di kompashon, kende no ta rabia lié i ta abundá den miserikòrdia i ta repentí di kalamidat. E ta duna bo un aspekto, un bista di e Dios ku nos ta papia di dje aki, e Dios ku ta manifestá su amor. Pero loke ku nos tin ke hasi bolbe bèk serka dje, pasobra nos a desviá. Hopi di nos ta desviá. Anto ora tin e desviashon, en bes di nos buska manera pa restorá, nos ta buska otro pa bati. I Dios ta sigui bisa nos den versíkulo dieskuater, Ken sa si e lo no bira i repentí, esta Dios, i laga un bendishon su tras, un ofrenda di maishi, un ofrenda di bibida, pa Señor boso Dios? Supla trompèt, ke men alarmá. Supla trompèt na Sion, alarmá e iglesia, alarmá e pueblo. Apartá un dia di yunamentu, proklamá un asamblea solèm. Mi rumannan, hopi di nos awe tambe Mi ta di stochi un pida di dje. Nos ke kambia e forma di alabansa na Señor. Nos ke sa, nos ke trese mas emoshon den iglesia. En bes no e mente wòrdu elevá pa sirbi Señor den solemnidat, nos ke emoshoná e iglesia di tal manera. Nos ke mas ritmonan den iglesia. Mi hermannan, alabansa mester hiba bo den un trankilidat, den solemnidat, e ta eleva nos mente na e grandesa, e poderoso Dios ku nos ta sirbi. Pero hopi di nos no ke tende, nos ta terko. Nos ke kambia kosnan pone nan den nos forma. Meskos ku sosodé ku e yunan ku kandela a destruí nan dilanti di Dios, lo sosodé ku hopi di nos pasobra nos no ke tende. Nos tin un buki himnario sumamente bunita ku ta elevá nos mentenan na Dios. Pero nos no ke kanta nan. Nos ke kue otro kantikanan ku tin yen jeitu, yen ritmonan straño bin kuné aden. Pero nos ta sigui papia, Dios ta sigui papia. Reuni, Señor ta bisa, reuni e pueblo, santifiká e kongregashon. Kiko Dios a bisa? Reuni e pueblo, santifiká e kongregashon. Para keto akinan. Dikon Dios ta papia di e pueblo? Pasobra Dios tin un pueblo riba kara di tera ku Dios ta na kabes di dje. Ora el a bisa santifiká e kongregashon pasobra tabata tin desviashon. Anto e ta bisa apartá nan, apartá nan den su kosnan santu. Anto ora mi wòrdu apartá den e kosnan santu di Dios, bo ta reflehá e karakter di Dios. I Dios ta sigui bisa, Santifiká e kongregashon, reuní e ansianonan. Señor no bisa bati e ansianonan, sino el a bisa reuní e ansianonan, reuní e muchanan i e yunan ku ta na pechu. Laga e bruid de kòn sali for di su kamber i e bruid for di su kamber di bruid. Laga sarsedotenan E sirbidornan di Señor yora entre veranda i e altar i laga nan bisa, Spar bo pueblo, o Señor, i no hasi di bo herensia, esta e pueblo, un reproche, un proverbio entre e nashonnan. Pakiko nan lo mester bisa entre e pueblonan, Unda nan Dios ta? Mi ta spera ku nos ta kaptando i komprondiendo awe meinta kiko Dios ta papiando. E pueblo por a desviá. Hopi di nos meimei di e pueblo por a desviá, pero Dios ta trata na restorá, bolbe bèk na Señor. Dios no bisa separá den gruponan apart. Sino Señor ta yamando su pueblo pa bolbe bek na dje, pasobra Dios ta na kabes di e pueblo. Esun ku ke tende ta risibí su konsekuensia. Pasobra Dios a avisá nos di e kosnan aki delantá. Meskos ku e profesianan ta kumpliendo afó, e profesianan ta kumpliendo meimei di e pueblo tambe. Anto nos mester keda riba e liña di Dios, prediká e mensahe ku Dios a duna. Pasobra Cristo ta bai drenta. Anto ora nos sigui avansá bai dilanti, na bista di e tremendo akontesimentunan ku lo bai pasa riba e dia di Señor, mester lanta e mester lanta iglesia for di soño ku un bos di alarma. Mester yama e pueblo pa logra un kombershon outéntiko, profundo i di henter kurason. Mi ta para ketu na e detaye esaki. Pasobra bia nos ta lesa, lesa bai sin para ketu skucha Dios papia ku nos. Señor a bisa, Na e tremen, na bista di e tremendo akontesimentunan, nos ta bibando den e tempu ku lo bai pasa riba riba e dia di Señor. Mester lanta e iglesia. Señor di mester lanta iglesia for di soño. Awor si nos ta bati otro, si nos ta separá den gruponan apart di otro, ta kua iglesia Dios ta papia di dje? E iglesia ku tin tur su problemanan aki, Señor a bisa e ta drumí. Mester lant'é for di soño. Ken lo lant'é for di soño si nos ta apartá for di otro? I Dios ta sigui bisa, Mester lant'é. for di soño ku un bos di alarma. Ta p'esei ta bisa supla trompèt. E trompèt ta un alarma, e ta despertá. E mensahenan mester bin loud and clear. A base di e palabra i spiritu profesia ta bisa. E palabra di Dios mester bini kla manera ta pará skibí. E mensahe di Dios no ta pa komplasé hende, sino ta pa trese hende nan arepentimiento i kombershon berdadero. Mester lanta e iglesia for di soño ku un bos di alarma. Mester yama e pueblo pa logra un kombershon outéntiko, profundo i di henter kurason. Ku otro palabra, un reforma spiritual mester tuma lugar den iglesia, no pafó iglesia, sino den iglesia, den tur e problemanan ku tin. Un reforma spiritual mester tuma lugar den iglesia, den preparacion pa e sucesonan grandioso di fin. Anto nos ta neglisha lo importante. Anto Dios ta sigui bisa nos awe meinta. No tin duda ku nos ya a yega e bispu mes di e ora supremo i ku e yamada aki na un kombershon genuino, loke ku nos no ta para ketu na dje, na un kombershon genuino i na un reforma kabal di e bida di kada un mester resoná den tur parti di Señor. Ke meni bo bida personal, mi bida personal, mester resoná i na un reforma kabal di e bida di kada un di nos mester resoná den henter, den den tur parti di Sion. Ke meni bo bida mester ta un testimonio. Mi bida mester ta un testimonio. Den Sion. Bo bida mester reflehá e bondat di Dios. Ta p'esei mi ta kòrda awor. Mi mente ta bai. Kaminda ora Hesus a bisa e disipelnan di dje, No sali, keda spera e promesa. Anto, ora nan a keda spera, nan tabata rekonsiliá ku otro, konfesá nan inkredulidatnan den aposento alto. Anto ora nan tabata, ora nan a yega riba e liña ku Dios tabata ke, nan a wòrdu yená ku Spiritu Santu i nan a kuminsá konsiderá, nan a konsiderá tur kos normal. Niun no tabata mas ku otro. Ta p'esei nan tabata kompartí i yuda un na otro, pasobra nan tabata yená ku Spiritu di Spiritu di Dios i nan tabata reflehá e boluntat di Dios tur kaminda ku nan bai. Egoismo, falsedat, hipokresia tur a wòrdu bentá afó. Hopi di nos no ta para ketu pa skucha Dios awe. Nos ta hasi hopi kosnan den iglesia. Nos ta grita hopi kosnan den iglesia, pero sin ta prepará. Pasobra nos no ta entregá e ami. Nos ta neglishá lo importante. Nos ta kustumá ku otro den iglesia, pero eternidat nos lo no topa ku otro. Ta p'esei Señor ta yamando su pueblo, yamando su iglesia pa bolbe na un arepentimiento, un konbershon outéntiko i sinsero. Esaki ta loke e sirbidor di Dios a establesé pa outoridat divino den e siguiente parafnan inspirá. Nos ta ban sigui analisá. Nesesidat di reforma. Mi amigunan, hopi bia nos no ta para ketu. I ta bunita ta di para ketu laga Dios papia. Un revivamentu di e berdadero piedat. Wow! Esaki ta un gran, un dje mayor, un dje mayor problemanan meimei di nos. Un revivamentu di e berdadero piedat entre nos ta esun mayor i urgente di tur nos nesesidatnan. Esaki ta e problema. Esaki ta e problema kardinal meimei di nos. E berdadero piedat. Nos no ta permití e spiritu di Dios tuma kontrol. E spiritu di Dios ta bini ku e ingredientenan di shelu, e frutanan di spiritu den nos. Mi ta yama Dios danki pa kada pruebanan ku bini riba mi. Pasobra a base di e pruebanan ku ta bini riba mi, mi ta siña stima. Mi ta siña deal ku hendenan ku ta kontra di mi. Mi ta siña deal ku hipokresia. E bondat di Dios ta keda manifestá dor di mi. Ta p'esei nos tin ki gradisí Dios pa tur kos. Pero siña di Hesus. Un revivamentu di e berdadero piedat entre nos ta esun mayor i urgente di tur nos nesesidatnan. Buskando esaki lo mester ta nos promé trabou. Anto hopi bia nos ta neglishá esaki, buskando otro kosnan komo promé. Mi amigunan, hibando e bida di Cristo na e bida di Cristo na práktika, si Hesus drenta awor, bo ta drenta eternidat awor ku Hesus. Pasobra tene na kuenta ta e desobedensia ku tabatin den Eden, ku Dios mester a saka Adam ku Eva, ku Hesus mester a bin muri pa duna nos un fair chance, duna nos restaurashon bèk. Dios ke e imágen di Dios ku a wòrdu pèrdí ei, wòrdu restorá bèk den kada un di nos. Anto Biblia nos no ta para ketu na e detaye esei. Nos ta kore tras di tur profesianan, liber di e preparashon personal ku nos mester tin diariamente. I Dios ta sigui bisa, Mester tin un esfuerso Mester tin un esfuerso ferviente pa obtené e bendishon di Señor, no pasobra Dios lo no ta dispuesto pa duna nos su bendishon, sino pasobra nos no ta prepará pa risibié. I Dios ta sigui papia. Nos Tata Selestial ta mas dispuesto na duna Su Spiritu Santu na esnan ku pidié ku e tatanan terenal ta na tatanan terenal ta na duna kosnan bon na nan yunan. Ora Dios duna nos Su Spiritu Santu, no tene na kuenta ku e Spiritu Santu tin su karakter. Anto ora mi permitié drenta, e ta drenta ku su karakter pa revelá su karakter na otronan. Ta p'esei ami tin ki muri diariamente. Mi ta spera ku nos ta komprondiendo. Anto hopi bia pruebanan ta bin riba nos, kosnan ta bin nèt kontrali riba nos. Ta pa siña mi muri diariamente dan e ami. Anto pa e bondat e amor di Dios wòrdu reflehá. Anto ora nos sigui bai mas dilanti, Señor ta bisa, Pero ta nos tarea, skucha bon, pero ta nos tarea, pa medio di konfeshon, Pasobra hopi bia nos ta bin ku hustifikashonnan. Si, bo tin ki komprendé ta hende mi tata debe, ta nos tarea, ta bo responsabilidat. Ta nos tarea pa medio di konfeshon, humiyashon, arepentimentu i orashon ferviente pa kumpli ku e kondishonnan bou di kua Dios a primintí na duna nos su bendishon. Esaki ta e realidat. Hesus di tuma bo krus i sigui mi. Hopi bia nos ta mira kon Hesus a wòrdu krusifiká. Kon Hesus tabata kargando e krus, avansando kuné. Nos ta haña tristesa, nos ta haña duel. Pero ora nos tin ki tuma nos krus, nos no nos no ke karg'é. E tuma nos krus ta ninga nos mes diariamente. Ami tin ki kai diariamente pa Kristu biba. Anto hopi bia nos no ke karga nos krus. Hesus di tuma bo krus i sigui mi. I Dios ta sigui papia. I Dios ta sigui spierta. Mi hermannan, Hesus ta bai bin. Hopi di nos ta kustumá ku otro den iglesia. Pero hopi di nos lo no topa ku otro den eternidat. Ta p'esei Dios ta manda e spiertamentunan aki. Ta no simplemente pa nos kustumá den iglesia so ku otro, sino pa nos tur topa ku otro den eternidat. E pueblo di Dios, skucha bon. Paga masha bon atenshon na e spièrtamentu aki. E pueblo di Dios lo no soportá e prueba a ménos ku lo tin un revivamentu i reforma. Mi amigunan, hopi di nos ta tuma e kon aki hopi liviano. E pueblo di Dios lo no soportá e prueba, e kosnan ku ta bini aki, a ménos ku lo tin un revivamentu i reforma. Dise chisma di pandemia ku a sagudi mundu, praktikamente e pueblo di Dios tabata promé den rei dilanti. Nos no ta paga ketu pa buska kara di Dios. Hopi di nos ta siguiendo hende, siguiendo hende su palabra, en bes di nos siguiendo Dios su palabra. Mi amigunan, mi ke pa nos ta konsiente, nos kada unu mester biba pa agradá Dios. Anto ora nos ta biba pa agradá Dios, Dios su testimonio ta yega na e hende pa e hende por bini na kombertimentu. Pero hopi di nos ta biba pa agradá hende, nèt kontrali. Ora bo ta biba pa agradá Dios, Dios su testimonio dor di bo ta hasi impakto riba e inkredulonan pa trese nan na kombershon, pa nan tambe biba pa agradá Dios. Dios ta sigui papia. Un rato nos ta wak Polones ta bin bek. El a kai afó. No ta skuchando, el wak. Timi wak. Kiko por ta e kousa? Ja, oke, maar kita mute back, bai na mute. Ke pasa Steven? Bai na mute. Ablief? Bo tabata na mute. P'esei mi skucha, nos no skucha bo mas. Eh, eh, mi, mi mishi ku nada. Ah, lo bai na mute si. Eh, eh. Laga mi wak. Uh, si, di mi mi mira bo camera un poco. Laga mi wak. Tu kwa ka e foki? Enemigo su pia ta den foki. Ke foki? Neta hoy mi mira bo cara bim, si. Ya. Tu kwa paga di na sorry. Ahora mi wak e PowerPoint pa bo. Mi drenta trobe. Eh, eh. Uh, stelle ku mes ora wek. Un momento. Even mira si e pantalla te ei. Déjame decir, me se share di nuovo mi te quiere. You, ok. Sta back. Ok. Ja. Wat E naam keda? Wow. Ya, no tin, no hay modo. Sí. No hay modo, mi man. Ja, koran Mi ta, mi ta, mi ta dal bai aki nan back. Sí. Pa sigui kana, bon? Wel bon. Ta mute mi mic bek eri. Mi sa unda el a kai afó. Ta tuko a bai ori no. Pasobra ta ku e remote mi ta traha. Sí. No, mi ta kere un slide patras bek bo bai ta bon. Ok. Mi ta bai na nos Tata Celestial aki bek ori. Sí. Ok. Mi rumannan, ya, ta kosnan ku ta pasa. Teknologia, enemigu tambe ta mití meimei dje konaki. Pero ya, nos sigui sigui avansá. Tene na kuenta ku nos Tata Selestial ta mas dispuesto na duna su spiritu santu na esnan ku ta pidié, ku e tatanan terenal ta na duna kosnan bon na nan yunan. Tene na kuenta ku e spiritu di Dios, spiritu santu, ora nos risibié, e ta bini ku su karakter den nos. Tambe nos karakter, e ami mester kai. Anto e spiritu ta e ta manifestá. Anto e ta bisa, Pero nos tarea, ke men di bo tarea i mi tarea ta pa medio di konfeshon, humiyashon, arepentimientu i orashon ferviente, pa kumpli ku e kondishonnan bou di kua Dios a primintí na duna nos su bendishon. Esaki ta e realidat. Ke meni, dikon ta bisa konfeshon? Mi tin ki konfesá mi faltanan. Mi tin ki konfesá mi debilidatnan. E echo ku Dios ta bisa pa medio di konfeshon i humiyashon, pasobra ta kaminda hopi di nos no ke ba, hopi di nos no ke rekonosé, hopi di nos ta keda tèrko, keda orguyoso. Mi rumannan, bo ta keda den problema. Nos ta kustumá drai ku otro den iglesia, pero nos no ta topa ku otro den eternidat. Ta p'esei mi tin ki konfesá, rekonosé. Mi tin ki humiyá, mi tin ki siña ba. Ta p'esei mi ta komprendé den e aposento alto Hesus a bisa e disipelnan, Keda ei spera e promesa. Ora nan tabata keda ei spera e promesa, kiko nan tabata hasi den? Rekonosiendo nan kulpabilidat, rekonsiliando ku otro, konfesando. Anto ora Dios a haña e kanal, spiritu di Dios a yena nan, i nan a sali den un solo akuerdo. Ta p'esei nan tabata yuda otro sin tin interes, pasobra nan tabata kontrolá pa e spiritu di Dios. E bondat di Dios tabata wòrdu manifestá dor di nan diariamente, pasobra nan a entregá e ami kompletamente. Ta p'esei Señor a bisa, Pero ta nos tarea pa medio di konfeshon, humiyashon, arepentimientu i orashon fervente pa kumpli ku e kondishon bou di kua Dios a primintí di duna Su bendishon. Awor, ora nos bai mas dilanti, e pueblo di Dios, skucha bon esaki, e pueblo di Dios lo no soportá e prueba a ménos ku lo tin un revivamentu i reforma. Anto hopi bia nos ta neglishando lo importante. Nos ta preokupá pa tur otro siñalnan ku ta tuma lugá. Profesia ta kumpliendo meimei di e pueblo di Dios tambe. Anto hopi di nos ta sali na kareda pa buska manera aislá, pa reuní aki, reuní aya. Keda sin bishitá iglesia mas. Hasi manera nos ta bon bezig. Dios ta deal ku su pueblo, pasobra Dios tin un pueblo riba kara di tera. Anto e pueblo di Dios ei, Dios ta na kabes. Dios a bisa di tur e susesonan ku ta sosodé aden. Pa ora e profesianan aki ta kumpli, bo no tin ki keda strañá, sino bo tin ki sigui avansá dilanti. Ta p'esei Señor ta yamando, Bolbe serka mi. Mi ta spera ku nos ta, Dios ta duidelijk awe mainta. I Dios ta sigui bisa, Nos lo no soportá e pruebanan a ménos ku lo tin un revivamentu i un reforma. Ora nos mira e pandemia ku ta tin, chinchan e pandemia stap sakudí mundu, e pueblo di Dios ta promé den ei. Nos ta sigui bos di hende en bes di nos sigui bos di Dios. E mayoria, en bes di nan skucha na Dios su palabra, pa siguiendo Dios su liña, nan ta siguiendo nan outoridatnan terenal. Nos tin ki respetá outoridat terenal. Te kaminda nan no ta bai kontra di Dios su boluntat. Anto Dios ta sigui papia. Tende e siguiente parti. Señor lo no permití. Anto esaki mester ta mester alarmá nos. Señor lo no permití den e manshonnan ku e ta prepará pa e hustunan ni un solo alma ku ta soberbe. Wow! Ora bo ta terko, ora bo no ke konfesá, ora bo no ke humiyá, bo ta laga orguyo dominá, bo ta laga hipokresia kontrolá, dominá. Nos ta pasa ku otro den iglesia aki bou, pero bo no ta mira kara di Dios, bo no ta drenta eternidat, pasobra Señor no ta permití bo entrada, bo entrada. E ta vervelu pa bisa, pero Señor a permití nan wòrdu skibí ta pa konsientisá nos pa nos bini na berdadero arepentimiento, pa e berdadero piedat wòrdu manifestá. Un reforma bou di e pueblo di Dios ta nesesario, pero esaki mester kuminsá su trabou purifikadó ku e ministernan. Wow! Mi ta para ketu einan. Skuchando hopi di e yunan di Dios awe ku ta prediká kon nan ta ataká ministernan, kon nan ta bati ministernan. Mi ta yena ku tristesa. Pasobra si Señor a permití skibí ku un reforma bou di e pueblo di Dios ta nesesario, pero esaki mester kuminsá su trabou purifikador ku e ministernan. Pa kousa di ku nan a desviá, algun di nan a desviá, Señor ta manifestando su miserikòrdia na nan tambe, pa duna nan tambe oportunidat di bira bèk. Ken abo ta i ken ami ta pa bati nan? Abo ku ta bati nan ta pió ku nan. Kaminda e Spiritu di Dios ku ta ku ta biba den nos ta pa restorá, ta trata na salba. Nos ta sigui avansá dilanti. Para ketu analisá, mester bin un reforma den e pueblo di Dios. Unda? Den e pueblo di Dios mester bin un reforma. Un revivamentu i un reforma mester sosodé bou di ministrashon di e Spiritu Santu. Anto Dios ta hasiendo su trabou, tende? E Spiritu Santu ta hasiendo su trabou ku kada alma personalmente. I Dios ta sigui papia. Revivamentu i reforma ta dos kos diferente. Revivamentu ta nifiká un renobashon di e bida spiritual, un bida nobo di e podernan di e mente i kurason, un resurekshon for di morto spiritual. Reforma ta nifiká un reorganisashon, un kambio den ideanan i teorianan, den kustumbernan i práktikanan. Esaki ta nifikashon di revivamentu i reforma. Para ketu, pensa, analisá. I Dios ta sigui bisa, Reforma lo no trese bon fruta di hustisia a ménos ku e ta vinkulá ku revivamentu di e spiritu. Ke men di nan ta un kombinashon ku nan tin ki bai huntu. E revivamentu i reforma mester hasi e trabou señalá. I ora i ora hasi e trabou aki, nan dos mester bai huntu. Señor ta bisa. Mi amigunan, Hesus e ta bai drenta. Ki ora mi no sa. Ki dia mi no sa, pasobra esei ta toka solamente na e Tata. Ta Dios ta disidí ki dia i ki ora e ta bin. E angel di Dios ku aba ku ta seya, miéntras ku e trabou di dje no kaba, e no ta bai ariba, e angelnan ta keda wanta e bientunan. Ki ora nan ta laga lòs no ta toka na nos. Loke ku ta toka na abo i ami. ta biba e bida di Cristo riba cara di tera, e berdadero piedad, e berdadero revivamento y reforma cu tin ki tuma lugar. Anto si Jesus drenta awor aki mes, lo bo drenta eternidad cu ne ori. Esey mester ta nos mayor preocupacion. Anto net esey nos ta neglisha. Nos ta busca di ta importante, di ta ke ta grandi. Dios no tin mester di e konai, mi rumannan. Dios no tin, laga mi sa di un palabra, Dios no tin mester di nos niun. Ta su amor, su bondat a permití ku su úniko yu a bini pa restorá nos bèk. Pa mustra bo kuantu e ta stima bo. Ke mei ni nada di bo, ni bromamentu, nada di koi pa Dios no ta sigui. Loke ku Dios ke, pa bo bira su kanal, pa e glorifiká su mes. Bo no ke entregá tur na Hesus? Bo no ke hasi un entrega total di e ami na Hesus? Net na momento bo di, Señor, mi ta entregá, Señor ta permití e prueba bini, un ruman ta lanta asina ki papia malu ku bo. Dor ku bo ta yená ku e Spiritu, bo ta manifestá e amor di Dios na dje, un amor perdonador. Kosnan fafelu, pero ta esaki nan ta realidat. Hesus stima bo. Hesus stima kada un di nos. Pero pa nos mira su kara durante eternidat, Nos mester wòrdu transformá. Ami mester kai pa e Spiritu biba. Ta p'esei Señor ta bisa, E esenanan ku últimamente a pasa mi dilanti durante e oranan di anochi a impreshoná mi profundamente. Tabata parse ku den hopi lugar un gran movementu tabata tuma lugar, un obra di revivamentu. Wow! Speransa grandi! Nos pueblo a stel op komo respuesta riba e yamada di Dios. Mi rumannan, Señor Dios ta papiando ku nos. Nos lo no skucha su bos? Berdadero revivamiento, mi rumannan. Berdadero reforma. Berdadero piedad. Señor ke pa tuma control di abo i ami. Pa Dios revelá su mes a traves di abo i a traves di ami. Dios revelando su mes, ta Dios su spiritu manifestando su mes a traves di nos. I Dios ta sigui bisa, Nos lo no drecha nos lampinan pa aktua komo hendenan ku ta spera e binida di nos Señor? E momentu aktual ta eksigí pa nos hiba e lus i pa nos aktua. Mi amigunan, promé ku e huisio di Dios kai riba tera, lo tin un revivamentu di e piedat primitivo bou di e pueblo di Señor, loke nunka no a mira for di tempu apostóliko. Skucha bon. E pueblo ku tur su difikultatnan aki, e pueblo ku tur su problemanan aki, ku hopi di nos ta sali bati, suta, bati, kritiká, bla bla, e pueblo aki Dios ta bai hasi un kos grandi kuné. Wak pa abo ku ta bati, ku ta suta, para ketu analisá. Kuminsá bishitá iglesia bèk. Den tur su problemanan ku e por tin. Pasobra e pueblo aki, algu grandi ta bai susedé kuné. Kuminsá, e ta pará skibí. Promé ku huisio di Dios kai riba tera, lo tin un revivamentu di e piedat primitivo bou di e pueblo di Señor, loke nunka no a mira for di tempu apostóliko, nunka den historia. Esaki ta mi speransa grandi. Dios ta yamando tur ku a desviá tambe. ku a bai formando gruponan, keriendo nan ku nan ta bon bezig. Señor ta deal ku su pueblo. Esaki ta revelá na mi. Señor a papia ku mi. Bo sa dikon Señor a papia ku mi? Mi ta mustra bo loke ku Señor a bisa. Señor ta papia ku mi den bientu. Señor ta habri su palabranan. Tur loke ku a wòrdu revelá ku ta toka na nos i nos yunan, e ta hasi nan kla na nos. Ta pa mañan ku José, si mi no t'ei, dor ku nan ta pará skibí, Señor ta sigui hasi nan kla na bo. Esaki ta e realidat. E spiritu i e poder di Dios lo ta dramá riba su yunan, riba e berdadero yunan di Dios. Anto, nos tin dis un ehèmpel loke ku a sosodé den pasado, ora e spiritu di Dios a baha riba e yunan di Dios. Nan a sali ku gran outoridat proklamá e gran salbashon di nos Dios. Niun outoridat terenal no por stòp nan. Nan no ta tin temor, sino nan ta ta avansá, apesar di tur menasa, apesar di tur pruebanan ku nan a pasa den dje, apesar di morto, nan a sigui avansá. Dikon? Pasobra nan ta ta guiá pa e spiritu di Dios. Anto den último oranan aki, Señor ta bai hasi igual ku esnan ku skucha i bolbe bèk serka Señor. Mi amigunan, tabata ta un sabat awe meinta. Mi ta kohe poko informashonnan aki. Mi ta kere Dios ta hiba nos bèk pa nos bolbe bèk serka dje. E obra Preparacion para Crisis Final, studi'é, les'é, studi'é, pidi Dios su guia i Dios ta hasi su palabranan kla kla na kada un di nos. Dios ta papia ku bo personalmente. Mesun kos ku Dios ta papia ku mi, e ta papia ku bo tambe. Un kos Dios ke di nos, e kos di mas importante den ami i abo su bida, Ta e berdadero avivamiento, e berdadero piedad, e berdadero reforma. Esei mester ta e kos mayor den nos bida. Esei ta e kos promé ku nos mester buska. Ku bon Dios por yuda kada un di nos. Ku bon Dios por bendishoná kada un di nos. Ku e pas di Dios por deskansá riba nos. Nos ta keda te aki. Den otro oportunidat nos lo papia un otro tema of nos ta continua den e obra aki. Bon Dios bendiciona nos awe mainta. Ok, nos kier a gradici nos ruman Polonius pa e tema aki. Un tremendo spiertamento. Manera e titulo ta bisa, hopi di nos awe ta custumbra cu otro den iglesia, pero cu lo no topa cu otro na shelu. E ta un título ku ta hasi nos para ketu, mi rumannan, awe, ku ya, pa nos skohe, no? Nos tin ku skohe, nos kada un individual, na kua banda nos ta awe, i manera nos a mira ku e tema a hiba nos tambe na komprendé ku kada un di nos mester di un revivamentu personal di e piedat berdadero, I di e forma ei, si kada un di nos yega na dje, nos lo topa den e Reino selestial huntu ku Hesukristu. I Abraham i Jakòb, manera ta bisa, i Isak, nos por kome na e mesa ku tin prepará ayanan pa nos na shelu. Ku Dios yuda nos en bèrdat pa ku esei, i mi ta kere ta bon den e kuadro aki ku nos por A lo menos kanta un kantika i despues nos ta sera ku un orashon. Mi sa si ruman Polonius tin un kantika ku lo bo ke pa nos por alabá Señor kuné. Ku e un kantika, mi no a pone kantika huntu kuné, Steven. Ok, ta nada. Keda? Nos lo topa na e river, kua kantika, kua number e ta? Nos bai rapidamente pa wak kua kantika e ta. Of kua number. Permitimi djis un rato asina. Nunca kore bai. Of, bo por busca un cantica bini na mi mente awor aki. Unda ta e Spiritu di Dios cu a biba den Abraham y. Esey ta un ora mi wak. Unda ta e Spiritu di Dios? Mi wak. Busque. Si mi no sa e number. Mi no sa esei, pero i bon ya, nos por kanta e ora ei. Mi sa si boso ta mind, nos por kanta 3, 6. 3, 6, Segun 7. e ta fe di nos tatanan. Fe di nos Fe di tatanan. nos tatanan, kon bibu e ta. Ah, si, 304. Pero esei si, nee, wak. Esei si ami no tin e bon dominá of. Pero mi sa, den pura si tin un ruman ku lo kier kanta, bisa wel esei si nos por kanta.